Biishopu w'obureeberezi bwa East Rwenzori ashabire abakristaayo ba St Paul okutandikaho ehururu y'okwombeka ekanisa nsya bwanyima y'okushanga ngu egyo ei batwiremu ebaire eri nkye kandi abakristaayo bagishaagiremu. Tureebe mbahe amagyezi mutandike na pulaani nikwo tureebe oku twakubaasa okwombeka ekanisa ahi turaahike. Namwetekyereza ebiisha kuri zikyari omunda kuri turi tuta? Eki kimugyemesereize kucwera amakanisa hamwe n'abeebembezi baago ekicweka nk'omuringo gumwe gw'okuhika aha kirooto eki. Mugarukyeyo bantu ba Ruhanga mwe, Synod ekarabyaho, reeba bakeesiga nibo bigirwa by'entunguuka. Kyonka tugumire turareeba abashaija amaka eka baraguma barazisindikira abakazi. Hati oshanga omukazi ararwana n'eka wenka n'abaana. Abaana barikurenga 65 bateibweho emikono kandi sente zirikurenga miriyoni 13 zirundainwe omu hururu y'okushorooza eitafaari ery'okutandikaho ekanisa ensya. Ekiro ky'erizooba ahabw'okutandika ekanisa yaitu ensyaka, mazima twaba tutamusiima nituba twamugyeza amani. Mureke tumuteerere omu ngaro tumusiima. Ase sana! Mwebare muno! Omu gandi makuru abanyadiini hamwe n'abeebembezi omu disiturikiti ya Sheema bahabwire abeegi b'amatendekyero okwega okwehitsya Ruhanga akongyera okubarabya omu mahwa hamwe n'enkongi omu mishomo yaabo. Ebi bigambirwe omu kushaba okubaire ahari Ankole Western University kandi okwetabirwemu amatendekyero maingi. Abandi nibeesiga ebigaari byabo, abandi beesiga ki? Embaraasi. Ngu kwonka itwe twesiga eiziina rya Mukama. Mukama asiimwe. That moment even as I talk of remembering have a flashback of the challenges you have gone through but you are who you are. Omu kusiima hamwe n'okushaba oku, abeegi baingi bajunirwe. Noomanya ebi obarabizemu, noomanya ebi obakoreire. Nambwenu Mukama akatukuteerera omu ngaro, tusiime, tuyebare, yebare, yebare Mukama. Panic, anxiety and fear is a cause to failure. Semester one yakikora nk'oku nakimushabire nakora 4.5. Chairman w'entebe ya kataano ahabwa Buhweju Atuhaire Deo ashabire abeegi okufayo munonga omu bi barikukora. So what matters is not the chair ei waashutamireho but what matters is what you put into your your what? Your head. Simple. Gashakwa Anthony Atwine na Sheikh Abdulatif.